In Nazareth fadó, bhí ban ann dar a bheanam Mhuire. Ban má ba í Mhuire. Agus rinne sé iarracht an rud ceart a dhéanamh i gcónaí. Cá sí am gach lá ag caint le dia agus ag éisteach le dia. Agus bhí siise comá ag súil le teacht an slánathóir a gceall dia dá phobal. Nuair bhí Mhuire ina theach féin, ina éonar, tháinig an Aingeal Gabriel cuachaí. Sé de bheith Mhuire atá lán do grásta tá an tír na leat sa Gabriel. Bhí Mhuire trína chéile, níor hiic sí an bannaigh seo, cad a bhí á ráig an Aingeal. Chonaic an Aingeal go raibh agla orthaí. Ná bíodh agla ort sa Gabriel. Ecin dia thu, tá sé lán sásta leat, grán sé thu, agus inis iarrann sé ort lena bheith agat. Go mbeirigh tú a bhach Íos Chríst. Ach, conas is féidir le sin a tharlú sa Mhuire. Níl fear céile agam go fóil. Teochaigh an spirit néamhart sa Gabriel, agus líonigh tú leis an spirit néamh, agus beag do bhach néafa mar sin, agus gléifar mach dé agus beag sé mór, agus déanamh sé rudaí úntach, agus beag sé ina rí teaglach Jacob. Agus cogar sa an Aingeal léithí. Tá cul chathair Elizabeth, a bhfuil cósean inis go bhfuil daoine ag rá nach féidir le hí lena bheith aici go deo. Tá siise í féin ag súla lenamh, mar níl aon rud dó dhéanta do dhia. Is mise ban óglach an tíorna sa Mhuire. Déan lom mar de ocail, agus dimig an Aingeal. Na Rúndiamhra Lúchaireach. An cé Rúndiamhra Lúchaireach Teachtaireacht an Aingeal. Ar nahar atá an námh, go néfar danam, go dagad a riocht, go néinte de cholar an talamh mar néinte ar námh. Arnar an leithúil tar dúna nniu, agus mar dúna bheitcha, mar bathimid ar bheitcha cúna féin, is ná lig sna gathú ach siir sna bhulk amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheith Mhuire tá lán do grásta tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from Íosa. An Mhuire bhthar dé gui ar an paci inis ar ó an bás. Amen.
sé de bheith huire talán de grasa tá an tíúna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe tuairde from íasa. An éhhuir a bhhar de gui ar an paki inis ar or an bos. Amen. Glór an ahar agus an bhach agus an spirit néamh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar bheits go brach le scéal na scéal. Amen.